Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak khuaruahhar cu in pe cio ko hna seh timi te kha van chim ta van duh. Cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zong a Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio a phan ko seh. Bawipa duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio a phan ko seh timi te kha van chim tak van duh. Bawipa ṭha tuk i Bawipa na kan zaangfah ṭhan tuten zong Bawipa na kan zaangfah kan hnu zarh zong Bawipa na kan zaangfah khuaruahhar pin voi thum tiang Bawipa nih a tonnak kan hnu zarh kha rak chim i voi li a ka ton hnik ah khan ka celh lo i cucu ka tha dih tuk cang i ka rak i sual i ka rak i hlauhmi Bawipa nih chim ding rel ding te van ka pekmi le mah cucun zuat ummi Charlie hmang khan Bawipa nih kan hnu zarh zong kha kan chimter. Cucu a ngaitu hna cungah cun Bawipa zaangfahnak khuaruahhar hi a phan hrim ko la timi te kha van chim ta van duh. Zuat ummi hna, zuat ummi Charlie nih khan zeitluk dah vawlei cungpi vei ah a kan cawnpiak, a kan auh timi kha kan rak chimmi a si i cucu a ngai rih lomi hna nan um si ahcun rak ngai ding zong kha ka van i forh ngaingai hna. A ruang cu Charlie nih a kan cawnpiakmi hi vei ah a fawinak tein ai lakmi zong an um i asinain a fawinak kha cu a lang langhngan tukpi a ummi a fawi tukmi Charlie nih a chimmi pawl hna cu minung tampi na kan duh. Asinain Charlie nih a chimmi biafang kha ṭha tein na zoh si ahcun khualram a hrawktu hruaitu hna le Bawipa duh lo ning kan nunnak vialte kha Bawipa duh ning nung dingah khan a chimh a cawnpiakmi hna khan si. Hruaitu lei zong kha cawnpiakmi hna an si. Cucaah cun cucu amah nih cun zeidah kan cawnpiak timi zong kha a bik in evangelist kong kha kan hnu zarh kha kan chimmi si, a biapi tukmi si. Vei ah nang na hmuh ning kei ka hmuh ning ti kha a um ding hrim a si lo kha kan hnu zarh Charlie hmang zong khan Bawipa na kan cawnpiak timi kha kan rak chimmi si caah khan cucu a ngai rih lomi vialte hna zong nih ngaih khawh te kha i zuam hna usih timi zong kha ka van forh ta hna. Tuten zong hi Bawipa na kan zaangfah i kan hnu zarh a ka chimmi kha zeidah si ti cun Bawipa biatak a chimmi hi ramchung ramleng Lai miphun Chin miphun hna chung hin kawl a hau ko hnga, fel tein kawl a hau ko hnga timi te kha ka rak chim. Asinain ka rak chim tawnmi a theimi nan um si ahcun atu ah Facebook ah rak chim ve mi Jem Van Neih Lian nih khan nihin ah biatak tein kan khua le kan ram ramchung ramleng evangelist pastor kong, Khrihfabu kong, khua le ram kong zong kha a rak chim ve mi kha ka rak in chimhmi hna kha ngaimi na cun nan theih lai i cucu Jem Van Neih Lian kha Bawipa nih khuaruahhar pin a umpi mi a si i Bawipa nih a auh ve mi si i Bawipa nih a caah rianṭuan ding a pekmi pa si ve i cucu zei kan ti lai ka rak in chimhmi hna kha a si ko i cucu Jeremiah pakhat hi Jeremiah a ngan pakhat hi Bawipa nih a pek i vei ah kan khua le kan ram ram chung ram leng Khrihfabu pastor hruaitu mipi nunning sining vialte phung le phai le hram vialte kha hrawh ding le ṭheh ding a thar sak ding te kha Bawipa nih a pekmi si. Cucu he chet hrawh ding ah khan nihin ni tiang hi a kauter i cucu Jem Van Neih Lian kha Bawipa nih Jeremiah a ngan pakhat a van pek ve tikah khan a rak chimmi te zong khan aw Bawipa nih a kan pekmi a kan kalter ning hi ai khat the ta timi te kha ka rak chim ka rak chim. Cucu ngai tawn tun cun nan theih lai i cucu amah hmurka hrim te zong ka theih tikah hin Jeremiah a ngan pakhat hi Bawipa nih a pek e tiah a ti. Prophet zong in a pek caan um i pastor zong in a pek tiah a ti. Cucu ka theihmi cu Khrihfabu pastor chungah a lutmi Khrihfabu pastor an lak timi kha ka theih. Asinain amah ka i ka theih hlan ah khan ka lungthin chungah ummi cu Bawipa nih a thimmi pa. Bawipa nih auhmi pa si, Bawipa nih khuaruahhar a chimtermi pa a si tikah hin Khrihfabu pastor i an lakmi hi vei ah Khrihfabu phungphai, phung le phai, Bawipa duh lo ning nunnak phungphai vialte hna Bawipa duh ning nungmi si loin kanmah nih phung le phai kan i ser chommi kan ṭhut kan dir ning Pathian kan biak ning pawl hi nihin ah Jeremiah a ngan pakhat hi Bawipa nih a ka pekmi si i Jem Van Neih Lian zong a pekmi si tikah hin pastor si an ti tikah hin ka lungthin chung a ummi cu zeidah ra colh ti si ahcun hi chungah hin Bawipa nih a thimmi pa hi pastor hi phungphai i a kalmi sin hin pastor a si kho lai timi hi ka hmu bak lo, ka hmu bak lo. Cucu amah ka i a chim tikah cun pastor ka si ve tiah ti tikah cun a si tuk, a ṭha tuk. Asinatein hi phungphai sin i pastor si ding ahcun Bawipa maw ai thim lai asiloah phungphai in Bawipa bia ngai loin dah a kal ve lai timi te hi ka lungthin chungah a rak um a si. Cucu amah hmurka te zong ka theih tikah cun cucu amah te hrimhrim nih Bawipa nih a thimmi si caah, Bawipa nih a auhmi si caah cucu a kal kho ding si lo, a kal kho ding a si lo caah hi Jeremiah pakhat Bawipa nih a kan pek ve mi hi nihin ah phungphai vialte kan nunning, Pathian kan biak ning phungphai vialte hi hrawh i a thar bak in sak i Bawipa duhning nun ding kha a kan duhpiak ve mi a rak si tikah cucu ai timhtuahmi zong cu a ka chimh tikah cun amah nih a ka chimh tikah cun thazaang biatak tein pek hau. Mino te si, mino te si tein thazaang biatak tein pek ding. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna zong kan khua le kan ram, ramchung ramleng, Khrihfabu, pastor hruaitu, mipi kan nunning, kan khua le kan ram kan nunning, kan cawlcangh ning hi ṭha tein na zoh si ahcun evangelist zong tampi Khrihfabu chung an lut, an ṭhu an dir, Pathian bia i cawnpiak si ko, asinatein Bawipa nih thlahpiakmi a si lo timi hi voi tam tuk ka chim, ka chim. Cucaah cun kan khua le kan ram kan dirhmun zongah hin anmah kal ning peng in evangelist an kal. Cucaah cun atu pastor ka hong si ve cang ti tikah cun van neih lian ti ti hna in ka van ti tawn tikah hin hihi vei ah a ruah zia zong amah zong na rak thiam selaw min fa auh te hna zong hi ka van hman pah tikah hin te a ruah zia zong van thiam selaw Pastor Jem Van Lian nih hin biatak tein chim ve tikah hin hi tikah hin hi Khrihfabu phungphai sining vialte hrawh dingah Bawipa nih a kan pek, a kan chimter, a kan auter tikah hin vei ah biatak tein thazaang pek hau. Pastor Jem Van Neih Lian hin thazaang pek hau, a phunphun in thazaang pek hau. A ruang cu Bawipa nih a kan duhpiak a thar tein sak, a thar tein Bawipa hi biak a duh. Bawipa duh ning biak a duh caah cucu nihin ah hin Khrihfabu pastor hruaitu paoh nih hin a thar tein kal hi an duh lo. A thar tein sak, a thar tein Bawipa biak hi an duh lo caah hin hihi ṭheh ding ah hin Jem Van Neih Lian zong ai timmi si caah hin biatak tein tha le zaang pe hna usih. Mah cun thlacamnak in bawm cio hna usih timi te kha van i forh hna ka van duh. Bawipa duhdawmi hna ṭha tein ruat hmanh u. Kan khua le kan ram caah, Khrihfabu caah, amah caah zeitluk in dah mi vialte huat zong a tong ve. A sining te tette a khan piak tikah hin ka celh ve lo, ka celh ve lo. Kan sining te ai khat. Cucaah cun Bawipa ka duh ka daw a timi hna nih cun nan dirpi zong hau, tha le zaang zong nan pek ve hau. Bawipa duh lo ning a nung hmanh pei tha le zaang na pek cu. Hmurkaan tha le zaang na pek cu a phunphun an pek. Cucaah cun Bawipa fale hna, Bawipa duhdawmi hna, vei ah theihter kan duhmi hna cu Zemvan Neih Lian hi biatak tein thlak zong kan campiak hna awk si. Bawipa duhning tein nung dingah a herhmi hi zeidah si? A thar te sak ding ah hin zeidah hau? Bawipa duhning te a thar in phung le phai hrawh tikah sak ding ah hin zeidah hau? Hi hrawhnak hin zeidah hau? Ṭhawnnak hau. Thiang Thlarau ṭhawnnak kha hau. Kan khua le kan ram, ram chung ram leng vialte hna, Khrihfabu chung i rianṭuannak vialte hi, thlarau ṭhalo rianṭuannak vialte hi, khuachia rianṭuannak vialte hna hi, hi hi ṭhawh ding hin ṭhawnnak hau. Cucaah cun tha le zaang zong kan bawmh hau i thlacam piaknak zong bawmh kan hau, thluachuah zong pek hau, ṭhawnnak pi a khah nakhnga. Hihi van le vawlei kar i ummi thlarau ṭhalo ral doh tikah hin ral doh thiam zong hau, ṭhawnnak pi hau. Bawipa duhning tein nun thiamnak, ṭhawnnak tiang kan hau. Sia Van Neih Lian kha Zem Van Neih Lian zong a hau a hauhmi si cucu biatak tein thazaang kan i pek awk si. Cun Bawipa nih kan zaangfah i hrawh dingah kan pek ve hehchat tiah nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan nun khawh ṭhan nakhnga kan luat khawh nakhnga kan phunglam phai vialte kan hrawh i Bawipa duhning a nungmi a biami kan si khawhnak ding ca hehchat Bawipa nih kan auter ve. Ṭhawnnak pi kan herh. Tha le zaang zong pek kan hau. Bawipa a duh a dawmi na cun tha le zaang kan i pek hau. Ha. Cu tikah cun tha le zaang kan i pek ti hin tha le zaang zong atu ah hin nan langhter cuahmah ko. Bawipa a duh a dawmi hna nih cun kan chim tikah hin nan rak ngaih tikah comment tete zong nan langhter, nan hmur nan ka zong nan langhter, nan lungthin nan ruahnak ti zong nan langhter, nan i lawmhnak te zong nan langhter, a phunphun nan tuah. Cucu kan tuah awk bak si. Kan tuah awk bak si. Kan tuah lo cun tuah awk bak a si ko. Zem van neih lian cung zong nan tuah ding si, kan cung zong nan tuah ve ding si. Zeitluk in dah khua le ram hi ṭheh re hrawh a hau. A thar tein sak kan hau. Bawipa duhning zeitluk in dah hau. Cu tikah tha le zaang zong kan herh i bawmhchan a lam kip in rian kan i bawmh hau. Kan ti khawh tawk cio, kan sining cio khan kan rak rak i bawmh hau. Cucaah cun biachim holh rel zong kan thiam lo zong ah khan a ngaih zia kan thiam nak hnga le mah cucun kan chim kan relmi zong kha kan theihthiam khawhnak ding an theih cio khawhnak ding ah khan biatak tein a lam kip in rian kan ṭuan ṭi hna hau. Tha le zaang zong kan i pek cio hna timi te kha van chim tak van duh. Zemvan Neih Lian hi thazaang kan pek hau. Thiang Thlarau ṭhawnnak a herh i kan herh cio. Kan herh dih. Asinain a bik in Bawipa nih fialmi a si caah hin tha le zaang biatak tein bawm hna usih. Thla campiak hna usih. A herh a baumi zongah bawmhchanh khawh i zuam hna usih timi te kha Zen Van Neih Lian ca zong te ah khan van chim ta kha ka van duh ve. Cu cu bantuk te cun kan nih lei zong biatak tein i bawmchan hna usih, pakhat le pakhat bawm hna usih, thla i campiak hna usih. Thla kan i campiak hna, tha le zaang kan bawmtu vialte hna thla kan i campiak hna, Pathian bia lei ah kan a dirpitu vialte hna, Bawipa lei ah ṭang vialte hna, Bawipa duhnak lei ah ai thimmi hna vialte hmur le ka nan langhternak siseh, nan thlacamnak siseh, nan ti khawhnak ning cio i lam nan langhtermi, nan ṭuanmi cio khan Bawipa sinah thla kan cam. A let 30, a let 60 nan tuahmi cio ah khan a let zakhat thluachuahnak nan hmu ko lai. Bawipa nan zaangfah hrim hna lai timi zong kha van chim ta va duh. Cucu Bawipa sin zongah thla kan cammi, nan ca cio zongah thla kan cammi, Bawipa fale hna, Bawipa duh dawmi hna hi an tuahmi a lamkip in thalazang i peknak tiang zongah khan a let 30, a let 60, a let zakhat thluachuahnak hmu hna selaw timi kha nan ca cio ah thla kan cammi si. Ṭhawnnak pin kan khahter, na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan khahter, na Thiang Thlarau in lam kan hruai kan hmuhsak, nangmah kan zulh lai, nangmah lamhruainak kan zul lai, na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan zulh thiamnak kan bawm ko, kan zaangfah kho, kan umnak hmun zakip chung kan dam lonak kan damter ko, miṭhalo pa kut chungin kan chuah ko ti han nan caan thla kan cam cio. Cucaah cun cucu pakhat le pakhat thazaang kan i pek cio dingmi kha makhakha van chim tak van duh. Jeremiah a ngan pakhat chung hi nan theih dih. Jeremiah zong hi vei ah tlawmpal tein ka van chim ta lai. Vei ah Bawipa nih a auh tikah khan a ngakchia ti men ka si ee, biachim holh rel zong ka thiam lo ee tiah ti. Bawipa nih ti cai ngakchia ti men ka si ti hlah a ti. Na kaa chungah ka chiah cang ti. Na kaa chungah ka bia ka chiah cang ee tiah ti. Cucaah cun tampi van chim loin makhakham Bawipa nih a kan pekmi si kha chungah ngan pakhat chungah kan pekmi kha na va zoh si cun na van theih thliahmah ko lai i cucu a van timi cu E, ah zei kan ti lai makha zawn te kha ka van rel ta lai i nangmah cu a ti, nangmah cu miphun hna ca i profet ah kan chiah cang. Ngakchia te men ka si, biachim ka thiam lo. A ti Bawipa nih ka bia cu a ti na kaa chungah ka chiah cang hna a ti. Zohhmanh nihin ah hin ti nangmah cu ti miphun hna cung le ti pennak hna cungah phawi awk le ṭheh awkah hrawh awk le hral awkah sak awk le phun awkah ka chiah kan chiah cang tiah a ti ti bak si. Cucu nihin ah hin Bawipa nih a kan pek ve mi kha hong si i cucu a van kan pek ve i a timi cu cucu nan van theih cang te Bawipa nih a ka thawh i a ti ṭhan. Bawipa nih a ka thawh i hi ram chung i a ummi vialte hna cung ah ti chaklei in ti ṭhatlonak a rung tlung lai. Zeicahtiah chaklei ram hna chung i a ummi miphun vialte kha ti ka kawh hna ti ka kawh hna ti Bawipa nih a ti, a ra lai, a ra lai i ti Jerusalem kutka luhnak hna ah khan le ti a velchum vampang vialte hna pawng le ti Judah ram khua vialte ah khan ti a bawi ṭhutdan cu ti an chiah cio lai ti bak si. Kha tuah hmanh u an chiah cio an chiah cio lai ti keimah kha an ka hlawt i a ti keimah kha an ka hlawt i ti pathian dang hna sinah zihmui an khangh i ti anmah kut lila in sermi an biaknak ṭhatlonak vialte ruangah an cungah ka biakhiahnak cu ka chim lai a ti kha. Cucu Jeremiah a chim. A chimh tikah cun zei ruangah ti ti si ahcun cu vialte cu zei ruang dah si ti si ahcun an biaknak ṭhatlonak ruang khan cucu a si tiah a ti. Cucaah cun Bawipa nih Jeremiah hrawh a hrawhtermi cu zeidah si timi kha kan zoh cang hna lai. Bawipa nih Jeremiah a hrawhtermi cu Israel mi hna an biaknak ṭhatlonak a si timi kha kan hmuh. Tlawmpal tein Jeremiah a ngan pakhat, a ngan pahnih, a ngan pathum chung te kha kan chimmi a hong si lai i cu pin lei cu tampi kha hei kal ko nain hi chung kha tlawmpal tein kan van langhter lai nan theih khawhnak dingah khan a ti. Jeremiah a hrawhtermi hi an biaknak ṭhatlonak kha hrawh ding kha a duhmi si. Cucu tam deuhpi i hei chim duh a si ahcun cucu nan hrawh i Bawipa lei ah cu bantuk tuah ti lo ding in chiat nan i ser i a ṭhami le a dingmi thil nan tuah si ahcun nanmah ah hin Bawipa sunparnak an hmuh lai i thluachuah nan hmu lai. Kan pekmi hna thluachuah hi mi zong nan duh tuk lai i nanmah bantuk in thla an cam ve lai, an ka hal ve lai timi kha a chimh hna. Cu tikah cun kha a hrawhtermi hna cu an biaknak ṭhatlonak kha si timi kha nan theih la. Cucu kan rak chim lengmang mi kha mu Isaiah a ngan 29 a hme 13 14 te hna kan rak chim lengmang mi hna kha kha bantuk biaknak ṭhatlonak kha makha phungphai lawng te kha kha bantuk hrawh ding kha a duh piakmi kha si. Cu tikah cun ti kha tlawmpal te kan van lak lai. Tlangbawi hna nih ti Bawipa cu khuazei ah dah a um an ti ti lo ti bak si kha. Nihin ah tlangbawi hna nih timi kha pastor hna nih ti khan nan van theih colh si ahcun pastor hna nih kha Bawipa cu khuazei ah dah um an ti lo, an ti ti lo. Ha tuah hmanh mu an ti lo ti khuazei ah dah a um an ti lo. Phungbia a tlaimi hna nih keimah kha an ka ruat lo ti bak si. Ka mi tukhal hna nih khan ti keimah cu ti an ka do ti bak ah ti. Cun a ti rihmi hna cu profet hna nih khan ti Baal min in biak bia an chim i ti bawmh khawhnak zeihmanh a ngei lomi Pathian kha an zulh hna ti bak si. Cucu nihin ah cu bantuk in Bawipa ṭhatlonak in an kal cuahmah, an biaknak ṭhatlonak in Bawipa hi an biak, an chim sawhsawh, an rel sawhsawh, Pathian dang an biak cuahmah lio hna khan kha bantuk khan anmah lei hoih khan cucu an rak chim cuahmah ve. Zeicahtiah ka mi hna nih hin ti ṭhatlonak, ṭhatlonak pahnih an tuah tiah ti. Tenung a chuahnak cerh keimah cu an ka hlawt i ti tikuang tikuang a chungah ti a zawi kho lomi a zutmi tikuang kha an i ser tiah ti. Hi ka van relmi tete kha Bawipa nih a ka hmuhtermi, Bawipa nih a rak ka hmuhtermi vei ah a ka chimtermi a tling cuahmahmi zong kan ton cuahmahmi kan ton lai ding vialte hna zong khan rak um. Cucu tette zong kan khammi an rak um cang. Cun kan chim cuahmah hihi a Bawipa nih a rak ka hmuhter khuachia Satan hna nih an rak ka hmuhter lio ah hin vei ah tlawmpal tlawmpal lawng ka rak pemh nih asinain Bawipa nih biatak te Lai miphun Chin miphun hna Khrihfabu pastor hruaitu mipi sinah Bawipa nih chim ning a ka pek cuahmah te hin hihin a ka pemhter cuahmah. Cucaah cu hika zawn ah a zutmi tikuang kha an i ser tiah ti. Bawipa kha kan hlawt i te Bawipa bia ning khan kal ti loin Bawipa kan hlawt i te ti a zutmi tikuang ti zong a zawi kho lomi a zutmi kha an i ser e tiah ti. Hi ruang ah hin ti ruah ka sur ruah kha ti sur ka thlauh i ti ṭhal ruah kha a sur lo tiah ti. Tette ka khaan lai ding vialte hna kha hi Baibal Bawipa nih Jeremiah a chimtermi bia te pawl kha bei ah nan rak i chingchiah hna lai te. Hi ruang ah hin ti ruah ka sur ruah kha ti sur ka thlauh i ti ṭhal ruah kha a sur lo. Asinain na cal cu hlawhhlang cal a si i ti na ning a zak duh hrimhrim lo tiah ti. Kha cun kan peh thliahmah rih lai maw? Palhnak na tuahmi kha ti ka tuah taktak ti ko law tiah ti i ngaichih hna seh ti kha a duh tuk. Bawipa nih hin i ngaichih ko hna seh ti a duh tuk i a chimter lengmang. Zoh hmanh u law Bawipa nih hi tiang hin bia chimh hna. Na palhnak palhnak na tuahmi kha ti ka tuah taktak ti ko law tiah ti Bawipa na Pathian na dohnak kha ti i phuang ko a ti peng a ti peng. Bawipa ka sual ko ka palh ko kan dohnak ti pawl kha i phuang ko ti a duh. Ramdang pathian hna he nan i duhnak kha ti i phuang law ti ka bia na ngaih lonak kha i phuang ko tiah Bawipa nih a ti. Maw zumh awk tlak lo fale hna rak kir tuah u tiah Bawipa nih a ti. Kha tuak hmanh u. Hika zawn te hi van ngai hmanh u mu. Tlawmpal te ka van pe cang hna la. Maw Lai miphun, Chin miphun hna, ti Lai miphun Chin miphun hna zumh awk tlak lo fale hna rak kir tuah u tiah Bawipa nih a ti. Maw Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Khrihfabu pastor, hruaitu mipi, Bawipa sinah rak kir cang u. Rak kir cang u tiah Bawipa nih ti kha ti cu. Cucu nan van theih khawh ve nak ding ah mu. Kha kha Bawipa nih kha mah te khan a kan duh piak mi si zumh awk tlak lo fal le Lai miphun, Chin miphun hna rak kir tuah u tiah ti. Kha cun pakhat ka van peh rih lai. Hi ka relmi te Bible ca relmi hi tette khanmi chungah na telmi si lai ca khan te cucu rak theithiam ah te law. Jesuh biakinn chungah khan a vung lut i ti chawdawr pawl kha a ṭhawl hna i ti Cathiang chungah Pathian nih inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun ti mifir thuhnak kua ah nan ser cang a ti hna timi kha nan hmuh lai nan hmuh lai. Zoh hmanh u law ka hin kha khuachia hna nih ti an ka hmuhsak kha khuachia hna nih an ka hmuhtermi le an ka chimmi cu zeidah si ti si cun Khrihfabu hi senṭha kan hman an ti bak kha tette khan thluahmah cang la mu tette ka van khan thluahmah cang hna lai ka van relmi Bible caang te kha nan van theih i tette ka van khan cang hna lai nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Bawipa nih a rak ka hmuhtermi hi Ve tette ka rak khan min te zong an um. Cucu zei tette hna dah ka rak khan ti si ahcun Bawipa nih a tuah lai dingmi hi Jeremiah a ngan pakhat pahnih pathum chung i tlawmpal te kan van chimmi chung zong ah nan van theih ko lai. Bawipa nih a tuah lai dingmi harnak kan ton lai dingmi kha cucu Bawipa nih thil a tuah lai i ti cu a tuah tikah cun kei cu ka rak ti Khrihfabu ah tette ka rak khan piak hna cu kei cu ka ngal kai kalh lai i bia ka um ko lai i tiah bia acting song zong in ka rak piah piak hna cucu nihin ah theimi nih cun theih lai i nihin ah tling cuahmah cucu nihin ah tling cuahmah Bawipa nih thil ka tuah lai ti a tuah cuahmah tuah hin tuah cuahmah cucaah cun zei hna dah a ka hmuh thluahmah mi an ka hmuhter thluahmah mi si ti si ahcun Bawipa le Bawipa zong nih a ka hmuhter i khuachia hna zong nih an ka ton an ka hmuhter mi Satan zong nih a hmuh a ka ton mi nihin ah kan khua le kan ram ramchung ramleng vialte hna kan ton cuahmah mi nihin ah kan si cuahmah mi te hna hi cucu an rak ka hmuhter mi an si caah hihi ṭha tein ruat u law ṭha tein ngai u law zeidah kan tuah lai timi tiang zong kha nan theih khawh ko lai nan theih khawh ko lai. Zei bantuk minung dah kan si timi zong kha nan theih khawh ko lai. Cucaah cun khuachia hna nih an kan hmuhsak mi cu zoh hmanh u, khuachia hna nih an rak ka hmuhsak mi cu an ka tlaih le an ka hmuhsak mi cu Bawipa nih a rak ka kham tha an rak ka timh beh i natein Bawipa bia rak ra i an ka thet kho lo an ka thet kho lo i an ka hmuhter mi cu sanṭha khi an ka hmuhter sanṭha an ka hmuhter le inn phun biakinn phun khi an ka hmuhter an ka hmuhter i cucu an ka hmuhter mi cu zeidah si ti si ahcun khikhi kan sanṭha pawl hna khi an si i khikhin rianṭuan kan i thok kan i otnak rianṭuan tuah kan duh paoh kan ṭuannak kan tuahnak khua kan khan lai kan relnak si kan duh paoh kan tuahnak si tiah an rak ka ti i an rak ka chim i biakinn bak si timi kha an ka chim lo an ka chim lo. Mah cucun an ka hmuhter mi cu biakinn bantuk khin an ka hmuhter dih an ka hmuhter dih i khakha an ka chim lo i cu hnu ah cun tette zong ka rak khan. Thiang Thlarau nih a ka chimhmi cu atu ah senṭhan hmanmi biakinn bantuk i a ka hmuhter pawl kha hihi kan ralpa Satan khuachia hna nih rian an ṭuannak an senṭha an duhmi tuah an tuahnak hmun le hma hi biakinn hi si cang ee tiah te Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng mi Khrihfabu chung hin rian kan ṭuannak kan duhmi paoh kan tuah ko ee tiah an tinak cu si tiah a rak ka chimh bak a rak ka chimh bak. Cucu a rak ka chimh i cucu tette zong kan rak khan ti. Cucaah cun Khrihfabu hin rian kan ṭuan kan duhmi paoh kan tuah ti an ti. Cucaah hi an tuah tikah hin tim tuah kan duh paoh kan tuah tiah Khrihfabu hin an ti. I hika zawn te hin bei ah zei kan ti lai? Bawipa nih a rak ka hmuhtermi pawl cu hika zawn ah hin zeidah hong si ṭhan ti si ahcun hika hin kan van pehtonh te hna lai i a ka hmuhtermi kha Khrihfabu chung a si timi kha a rak si i zeidah a ka hmuhter ṭhan ti si ahcun dum pakhat dum pakhat hi dum pakhat lo pakhat ti bantuk khi si i cucu hmunhma pi khi si i cu hmunhma cu ka phan i nangmah hi rian pek min si e tiah an ka ti. Rian pek mi na si an ti i an rak i lak lai ti kha si i cucu an hong ka lak i dum bantuk simi lo a simi pi khi an ka hmuhter an ka hmuhter i cu chungah cun a rak ka latu hna nih khan nangmah hi rian pek mi na si ca hin hika hin vei ah na umnak si lai na rianṭuannak si lai tiah an ka chiah an ka chiah i cu tikah cun an ka chiah tikah cun vei ah an ka kaltak an ka kaltak i kai chok cu dum bantuk simi lo ah cun cucun kai chok i a lai ah hin te cu a lai ah cun ti a luang ti a luang mi um ti a luang i cu a luang i kai chok i cu kai chawh tlawmpal ah cun ti a luang mi cu zeidah si ti sa cun a luang ti lo a pit a ping ah a zut. Kha Bible kan rak chim pawl kha nan theih khawhnak ding mu a zut kha a zut a ping ah a luang. Cu tikah cun cu a luan ti lo a luan lo le cangka cun a pih cun a ping ah a zuh le cangka cun zeidah a um ti si ahcun kan ralpa Satan minung pawl kha an chuak cang an chuak cang. Rian pek na si an ka ti i cu hmun le hma cu rian ṭuannak an ka pek mi si cucu ṭuan kho lo ding khan kha khuachia hna Satan a minung pawl nih khan hna an ka hnawh dih hna an ka hnawh dih. Han nan van theih tuk lai kal nak ṭhalo ding khin ka rian ṭuannak ding kal awk ṭhalo khin hna an ka hnawh. Nan fiang tuk lai nan fiang tuk lai. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte Khrihfabu pastor hruaitu mipi nan fiang tuk lai nan fiang tuk lai. Cucu hna an kan hnawh peng ka rian ṭuannak hmun le hma kal kho lo khan hna an kan hnawh peng hna an kan hnawh peng ka pah chih hna ka pah chih hna tikah cun ka pah khawh ka pah khawh hna tikah cun kan ralpa Satan khuachia hna nih minung kha an hrawh cuahmah hna an tlaih cuahmah hna cucu ka chenh thluahmah hna Ka chanh thluahmah hna. Ka chanh hna i ka kalter hna. Ka kalter hna tikah cun kha a tawinak mu ka kalter hna tikah cun kan ralpa Satan nih a ka thawh colhmi cu zohhmanh na kaltermi hna na luattermi hna hi an umnak ka theih ko ti bak si. An umnak ka theih ko tiah ti. Ka kal lai tiah ti kha tlaih ṭhan ding hrawh ding kha a duh hna. Ka hrawh ṭhan hna lai ti kha a duh. Cucaah cun an kal umnak ka theih ko ee tiah ti. Cu tikah cun ka kalter hna ka kalter hna i kei kha vancung ralkap bu sinah ka lut ka phan. Ka phanh tikah cun kan ralpa Satan nih khan Baibal ca bak ai ken. Ṭha tein rak ka ruahpiak hmanh u mu. Kan sining Lai miphun Chin miphun hna evangelist zong nih nan theih khawhnak ding ah hin zei dirhmun dah kan si i zei bantuk hi dah kan si ah hin kanmah kal ning maw kan kal peng ko lai timi nan i theih khawhnak ding ah hin biachim holh rian zong nan thiam khawhnak ding ah mu tette kan khan piak hna la. Zei bantuk minung dah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng ummi Khrihfabu pastor hruaitu mipi zeidah kan si timi nan theih khawhnak ding ca zeidah zeitindah an kal lai timi hi kan thiamnak ding caah Bawipa nih hi evangel pastor cawnpiaktu ah ka ti cu. Cucaah evangelist nangmah zong Bawipa na duh zongah Bawipa nih a ka chimhmi cu evangelist cawnpiaktu ti bak si. Cucu a kauhmi si. Cucaah cun ṭha tein zeidah kan tuah lai timi hi rak ngai ve u, rak ngai ve u. A biapi tuk, a biapi tuk. Cucaah cun a ka ton i kan ralpa Satan hrim bak nih amah bak nih hin Satan sining te bak in a ka ton i Bible ai ken. Amah thiamco a sinak bak kha a ka hmuhter, a ka hmuhter. Thiamco a sinak, hlawt a sinak a ka hmuhter mu, a ka hmuhter mu. Ka zoh i ti Bible a ka hmuhter i ka hmuhmi cu a si taktak ti bak in ka hmuh. Ah, a si tak ko e ti bak khin ka hmuh. Ka hmuh i cu lio bak ahcun Bawipa nih aw bak an ak chawnh. Bawipa nih a chawnh i hi pa hi thiamcohmi si lo, hlawkmi zong si lo e tiah ka ti. Cucaah cun nang cu ka ti thiamcohmi le hlawkmi na si lo e tiah ka ti i cucun ka tei bak a kal a kal kha tuak hmanh mu a kal i cun hnan kan hawh ṭhiam dih. Satan fale hna zong nih kan hnan kan hnawh tuk hnan kan hnawh tuk. Sinain Bawipa bian nannih cu nan pa zong hlawtmi si lo nanmah zong hlawtmi nan si lo ka ti hna tikah ka tei lengmang hna tei lengmang hna. Cucaah cun cu zawn te cu rak ngai hmanh u rak ngai hmanh u. Zei ruang ah dah kan ralpa Satan nih thiamcoh a sinak amah thiamcoh a sinak te hi a ka hmuhter i ka van zoh tikah hlawt a sinak ka van zoh tikah hin a simi taktak bantuk ka hmuh. Kan ralpa Satan hin zei ruang dah hi a ka hmuhter timi hi Thiang Thlarau nih a chimh ṭhan. Thiang Thlarau nih a cawnpiak i ka hngalh ṭhan. Cucu zeidah si ti sa cun nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih ramchung ramleng mi Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna nih kanmah duhning paoh in Bible kanmah thiamcoh sinak Bible paoh hi thiamcoh kan sinak vialte nan theih tuk la. Kanmah ṭhatnak kanmah Bawipa he Bawipa fa Pathian fa Thiang Thlarau nih umpi mi fa a si kan i ti bantuk i nan i lakmi cio khi kan ralpa Satan nih hlennak bak cu nihin a Lai miphun Chin phun hna ṭha tein rak ngai hmanh u. Ramchung ramleng vialte Khrihfabu pastor hruaitu mipi ruat hmanh u. Kan ralpa Satan nih a kan ton i amah thiamcoh a sinak a ka hmuhtermi hi ka hmuh ah hin a si taktakmi a ka ruah. Bawipa nih a chawnh caah cucu nang cu thiamcomi hlawkmi na si lo ka ti caah ka tei. A kal a sung. Cucaah cun nihin ah cun ṭha tein zoh hmanh u. Evangelist zong ruat, pastor mipi Khrihfabu hruaitu hna ruat u. Pastor si rih lomi Khrihfabu chung pastor si lomi zong ruat u, ruat u. Kan ṭuan lo, kannih cu ti hlah u, ti hlah u. Nan lungthin Bawipa nih theih dih. Cucaah cun evangel ruat hmanh u. Zeitluk in dah kan ralpa Satan hin a kan hlen timi hi theihter kan duh hna. Zei ruangah ti si ahcun amah thiamcoh sinak a lakter hna. Cucaah cun Khrihfabu hi kan rianṭuannak a senṭha kan hman ti bak cu. Kan duh ning paoh kan tuah hna tiah anmah khuachia hrimhrim zong nih hin an ka chimh, an ka ton. Cucaah cun kan chimh lengmang hna, chim lo kum kho lo. Cucaah cun pei hi phung le phai le sining vialte hrawk u, nan hrawh lo ahcun tiah hehchet tiah Bawipa nih a kan chimtermi a kan hrawhtermi cu hi phungphai hi zul hlah u. Kan ralpa Satan nih hlennak rian an ṭuanmi si. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan khawh lonak ding, Bawipa nih zaangfah khawh lonak ding in kan ral hna Satan nih rian an ṭuanmi si ee. Bible kan i lakmi zong hi kanmah thiam coh sining ah khan a kan laktermi si ee tiah kan chim lengmang. Cucu nihin ah lan phun Chin miphun hna nan lak, nan lak, nan lak. Kan ralpa Satan hlennak cun nan i lak bak, nan tlinter bak. Nan ka zum maw? Zoh hmanh u. Nihin ah Bawipa Jesuh nih ral doh a kan fial lomi kha ral dohnak Bible ca nan lak cu pastor hna nih, hruaitu hna nih, Khrihfabu nih kha zoh hmanh u. Biakam hlun, biakam thar, Genesis biathlam tiang Bible cu nan lak, nan chim sek, nan rel sek. Bawipa nih ral tuk an fial hna lo. Ka nawl nan ngeih lo ca hin ka sin ah kir u, luat ṭhan u tiah a duhmi kha nan hmu kho ti lo. Kan ra pa Satan nih mah duh paoh na lak hna tikah cun biakam hlun ral tuk um ko. Bawipa na umpi hna, Bawipa na teinak pek hna ti biakam hlun ral tuk um taktak. Bawipa bia an ngeih lo cun kum 70 sal zong an tang. A hremter hna, a ṭhuat hna, nan hmuh ko ṭung, nan lak duh fawn lo. Kha zeitluk in dah kan ralpa Satan nih a kan hmuhtermi hi zeitluk in dah nan tlinter? Zeidah kan tuah hna lai evangelist? Khrihfabu pastor hruaitu mipi nih khualram nih kan ralpa Satan rianṭuannak hi hiti rian an ṭuan komi hi nang na hmuh ning, nang ka kal tawn ning tiah man a chim lai rih in Pathian pennak cu cuticun si Bawipa mithmai kawl ding si dawt ding si ti cu kan ralpa Satan nih ot mi cu na theih ding mi. Cucaah kan ralpa Satan nih ot mi cu zeidah si? Khrihfabu chung ot mi cu anmah tuahmi chim lo ding, anmah thil tuahmi hrawh lo ding paoh kha an auh, an auh. Cucu kan duh ning paoh kan tuah ee. Rian kan ṭuannak centra biakinn centra kan i pum i khua kan khan lai kan rel i pastor cawnpiaktu paoh kha kan duh paoh kan auh caan si ti an ti cu. Tuak hmanh u, evangelist zeidah na ruah lai? Hiti kan chim tikah hin chim sawhsawh mi ah na kan ruah, na kan ruat maw? Ruat hmanh, ruat hmanh. Ka hmuh ning, ka kal ning, minung hi ṭha tein ruat rih hmanh u. Kan lung a fim khawh lo ca hin bia bia fim tuah ding si cu Jeremiah zong nih a kan cawnpiak mi ṭha tein ruat hmanh u. Israel mi hna hi kum 70 sal an tan hi bia a palu san in tuak silo zakhat tluk te zakhat tluk zeihmanh an theih lo si ahcun bia kannih nih cun zoh hmanh u, theih tuk ning si cu. Bawipa nih a cahmi a chimmi hna an ngaih duh lomi khi a ziam ngai, a ziam ngai, a ziam ngai. Zei ruang ti si ahcun Bawipa na thlah piakmi cucu nan tuah kha khan nan tuah, nan biaknak ṭhat lo na nanmah duh ning paoh khua nan khan lai, nan rel, nan phung lam phai in a chim law nan thiam, nan ka biak, nan ka lawng si ti a ti hna tik zong ah hin an mawh rih lo ti. Asinain Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu pastor hruaitu mipi zeitluk in dah mawh kan phurh lai timi hi theihter kan duh hna. Zei ruangah ti hmanh u, zei ruangah ti hmanh u. Bible hi Bawipa nih an tuanbia kong hi a kan cawnpiak. Jeremiah chan Israel mi hna hi hi chungah nan hmuh dih. Zong evangelist Bawipa rianṭuantu hna nan na siknalh kho ve la lo. Zeidah an ton lio caan a si ti si ahcun Israel mi hna Bawipa duh lo ning an nun tikah hin zoh hmanh u, siangpahrang hna, bawi hna, hruaitu hna te, tlangbawi hna Bawipa duh ning an nun lo tikah khan, Bawipa duh lo ning an nun tikah khan Bawipa nih thlahpiakmi cu an sining te khan cawnpiak si, cawnpiak si, an sining tein cawnpiak si. Cu chungah cun a rak chim ve mi an um maw timi na zoh siah cun an um bak fawn. phone kha an um bak. Bawipa duh lo ning in an thut an dir lio caan ah hoih in prophet a cangmi an um. Nal prophet a cangmi an um i mah cun zeidah nan hmuh rih lai ti si cun phaisa ca lawng ah phungbia Pathian bia chimmi an um. Mah cun tlangbawi zong Bawipa bia kha minung kan sining kan sual ning hoih khan chim le cawnpiak um ti loin zeidah si tangka hmuhnak ca lawng an phuan timi kha nan hmuh lai. Israel tuanbia va zoh law cucu nihin ah hin pastor, Khrihfabu, khua le ram uktu hna nih an tlinter cuahmah lio hin, Bawipa lam an tlau cuahmah lio ah hin tuah hmanh. Bawipa nih thah piakmi cu, Bawipa nih thah piakmi, Bawipa rian a ṭuanmi pa nih cun an sining tein cawnpiak, an theih khawhnak ning te an sualnak, an palhnak cucu na tuah cun kha khan na tuah cun tiah chim le cawnpiak si. Sanan nihin ah evangelist cu zoh hmanh, cutluk in Israel mi hna tuanbia kong in Bawipa nih kan cawnpiak ko nain zoh hmanh, kan sining, kan kalning, kan tuar ning, kan harsat ning, khualram kan thut kan dir ning hoi pakhat hmanh nan cawnpiak hna lo. A cheu nih Pathian pennak thawngṭha cu cu cun sin ti minung ngeih khawh ding bia nan chim. Bawipa nih kan thla, Bawipa nih kan hruai kan ti cio. Bawipa nih kan hman ti ah hin ai dang cio ti, ai dang lo ti hi a thei lo ti hlah. Nan theih dingmi cu Israel mi hna tuanbia zong zoh law Jeremiah pakhat lawng lawng nih khan bia Bawipa biatak khan sining a chim tikah cun mahrut an thuat thluahmah kha. A dang cu minung duh ning hoih te hna bia nan chim, an chim kha. Cucu Laimi nih nan tlinter. Chin miphun nih nan tlinter. Tuak hmanh u. Cu bang te hna cu van ruat lawng nihin ah Bawipa nih a kan hman ning ti na ruah si ahcun na palh ko cu. Kan ralpa lei a ṭangmi na si. Kan ralpa hi kan tei nan ti lai. Natin kan ralpa Satan nih rian a ṭuan ning hi, Khrihfabu chung rian ṭuan ning hi hi tluk kan chimnak a sau cang nain evangelic Khrihfabu chungah a luh tikah hin hi rian ṭuannak hmanh na thei rih lo cu. Chimh le cawnpiak Bible in cawnpiak a um rih lo cu na thei rih lo tina, thei rih lo tina, mi kah chan na tlinter tina kan chim zungzal te, kan chim zungzal me kah chung tu kan tlinter tina. An i lak khawhmi le na chim na cawnpiak mi hi ṭha tein va zoh hmanh, va dothlat hmanh. Nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi Khrihfabu senṭha khuachia hna rian kan ṭuan ti. Cucu anmah nih ka hmuhter i Bawipa nih a ka chimh fawn. Kha tuak hmanh u. Cucu a ka hman ning ti i Khrihfabu a lutmi paoh nih nan duh paoh nan chim nan cawnpiak hna, phaisa an phaisa lawng nan lak hna si ahcun nan celh ve ti la lo, nan celh ve ti la lo. Mah kha si cu. Zei ruang ti si cun bia a phunphun nan ruah lai. Ka kan chim zong an duh lo nan ti lai. A si ahcun ziah Khrihfabu chung nan duh? An duh lo zeidah santlai? Ziah Bawipa rianṭuannak nih nan nan donh dih, nan donh dih. Bawipa na rianṭuan duhmi ziah nan donh? Nan lut fawn, nan chim duh fawn lo. Phaisa nan lak fawn. Zeitluk in dah kan khua le kan ram nih hin a celh ti lo. Hi Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi rianṭuannak khua le ram ṭhat lonak hi zeitluk in dah ai hninh cang. Hi tluk ai hninh hin minung nih kan celh ti lo, inn le lo hmanh na celh ti lo. Zu te le va te nih a celh ti lo. Zeitluk in dah kan hram lio caan hin evangelist ruat hmanh na theih khawhnak ding ah ka chim rih lai. Hi tluk i kan ṭah ai hram lio ah hin, kan har lio ah hin, ka hmuh ning ka kal ning ti minung nih an cohlan khawh ning in bia na chim, phaisa na lak tikah nang cu harnak na tong lo, upat na tong. Salo mai a dang cu mitthli he kha an tla. Zu te le va te hmanh an ngaihchia tuk. Inn le lo zong nih a tuar cang. Tuak hmanh. Cucu zeidah na ruah, zei lungthin dah na nei, Bawipa nih thei, Bawipa nih thei. Kan theih ko mi zong kan chim duh lomi khi Bawipa kan daw tuk kan ti, Bawipa ka daw tuk ee kan ti, rawl kan ulh, asinain Bawipa bia kan ngai lo. Bawipa kan daw tak maw? Bawipa biatak kan dirpi ngam maw? Kan dirpi ngam maw? Kan umnak hmun cio kan dirpi ngam maw? Khrihfabu chung kan luh tikah phung le phai hrawh ding hi nangmah an pek lo zongah Bawipa nih an cawnpiak, Bawipa nih an cawnpiak. Kan dirhmun a chiat tuk lio caan hin zei caan dah si timi tiang na hngalh lo caah Bawipa nih an cawnpiak thiam hna. Nan ngai duh hlei lo. Tuah hmanh u. Bawipa nih Khrihfabu chung rian ṭuannak ding hin nan donh cu dawntu nan cang. A dilna a setna bantuk kan si cu. Cucun na theih khawhnak ding. Cucaah cun kan ralpa Satan nih a kan hmuhtermi hi an tling cuahmah, an tling cuahmah. Cucaah cun hihi nan theih khawhnak dingah Peter nih Paul cakuat kong a rak chim kha. A hrutmi hna le lungthin reprai a ngei lomi nih cun Cathiang hi anmah duhning in an i lak ti. Anmah rawhnak lila khan anmah duhning paoh an lak timi kan ralpa Satan nih a hlennak si cu hlennak cu. Cucaah cun nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih mi thah lai zongah thla nan cam Bible nan lak a tuah hmanh u. Zeitluk dah fah ca cucu pastor hna rian ṭuan ruang zoh kan chimh hna lai CC CB cun a phunphun in a hme tuai nan um dih nan um dih. Zei ruang ah dah CDF te hna nan chuah? Kan khua le kan ram peng le tlang hi ai ṭhen dih timi theih nan duh ma? Theih nan duh ma? Kan chim hna lai. Zei ruang dah a hlan te hin CNF CNA hi an rak um ko? Sinain hnahnawhnak tuah lo, hnahnawhnak tuah lo, cabuai cung biaruahnak te an rak kal. Kan rak chim tawn kha hi kan chim hi nan tlai kho lo, nan tlai kho lo. Cucaah an rak kal nain nihin ah cun zohhmanh pastor hna Khrihfabu rianṭuannak ṭhatlonak ruangpi ah hin Bawipa nih thil a tuahmi a luh tuai letmi cu hihi theih nan duh lo, theih nan duh lo. Theih nan duh lo ca si cu. Bawipa nih a tuahmi min awng hlan hi Bawipa nih hman i a lul to le Bawipa nih zohhmanh evangelist lungthin pastor ka rian ṭuan ai tim vialte an lungthin ruan ah a lang lo ka langhter lai ti. Kum thong hnih kum 20 le kum khat cu a lang lai ka ti. Ha cucu Bawipa nih a rak ka chimter i cucu nihin ah cun zeitluk in dah nan lang evangelist zong nan hei langh tuk ning kan pa le pi zong kan va chim hi atu tiang kan chimmi kan chim peng. Tuak hmanh u. Hawi dang cu an ṭap cuahmah, zei thei lo an thi cuahmah. Khrihfabu chung kan luhnak minung hna ruang le khua le ram ṭhat lonak ruang hin zei thei lo an ṭap cuahmah, an thi cuahmah, inn le lo nih a tuar cuahmah, zu te le va te an celh ti lo. Kan ṭap kan ai. Tha le zaang zong a dih cuahmah. Cu lio ah cun hnangam tein phaisa nan hmu. Tuak hmanh u. Kan ning zong zah pah ding si cu. Bawipa hmai zong khah ding si lo cu. Tuak hmanh u. Cucu si cucaah cun CCA, CBA kan tim vialte hna hi vialte i dohnak vialte hi kha kan chim cang hna lai. Kan ram, ramchung ramleng te ramchung ramleng um vialte hna vancungmi hi Bawipa nih riantuan riantuan ding kha a ṭhoh cang. Cun a thiang thlarau kha ti a luangmi kha nan theih kha Bible kan relpiak mi hna ruah a surter lomi kha thiang thlarau nih lunguah rian ṭuan duh ti lo. A ṭuan lo a ṭuan lo le cang kan kan ralpa Satan hna nih rian he chet an ṭuan. An ṭuan caah CBA, CCA, CDFA timi peng le tlang le sining vialte hnahnawhnak a chuahnak he chet ka rak relmi kha nan thei maw? An bawi ṭhutdan kha Jerusalem Judah ram ah khan an rak ratpi cio lai, an chiah cio lai ti kha nan theithiam ko lo mei? Cucaah cun AAN nan ti a phunphun vialte khi khi vialte khi kan thiang thlarau nih rianṭuan a von mak bak khan vancungmi kha a van kha a van a van stop ter hna cang ka a van stop ter cang ka khan kan ralpa Satan minung he chat rianṭuan cu rianṭuan cu ha cucaah cun nihin ah nan awka khi va zoh hna hmanh u. Nan awka khi Facebook nan awka cu kan thei hna lo i atu ah YouTube te hna i nan awka khi nan tlangtar le sining vialte kha va zoh hmanh. Kan ralpa Satan nih rian a ṭuanmi aw le ka lawng te chuak cu. Cucaah cun cu a daihnak ding ah cun cu a chuahnak cu zei ruang ah dah si timi kha theihter kan duh hna. Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna nih phung le phai in rian an ṭuan ah Matthai thawngṭha ngan 15 chung va zoh u. Cun zei ruang dah si ti si ahcun Isaiah ngan 29 a hme 13 14 va zoh u. Cun zeidah an chuak cang ti si ahcun Timote cakuat pakhatnak a hme cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pakhat Timote cakuat pahnihnak a ngan pali a hme pathum pali kha nihin ah Lai miphun Chin phun hna nan tlinter ciammam i a mak tuk a mak tuk a mak tuk a mak tuk. Cucaah cun hi vialte a chuahnak ruang hi kan khua le kan ram hruaitu mipi Khrihfabu pastor hruaitu te mipi kan biaknak hi te Pathian kan biaknak Bawipa duh lo ning kan nun ning phung le phai lawng te kan nun ning hihi kan ralpa Satan nih hi ti bak hin kan ṭuan ko e tiah a timi kha si cu. Thiang Thlarau lamhruainak si ti loin nanmah duhning minung lungthin ruahnak duhning kha nan tuahmi nan zulhmi kha nihin ah kan ralpa Satan khuachia hna nih a kan hmuhtermi rian an ṭuanmi a si timi kha theihter kan duh hna. Hi ruang ah hin pei atu i CCS CBA nan team pawl khi mawhchiat ding khi a tlawm tuk. Panga mawhchiat nan si ahcun tahchunhnak ka chim la mu. CBA, CCA pengtlang i nan buainak vialte khi pengtlang nan theih dih ko la te. CB le CCT te lawng ka chim la mu. A dang vialte kha va ruat chih u. Va ruat chih u. Cucaah cun cuticun sia khat kan si nan tinak vialte a chuahnak hi a ruang hi Bawipa nih chimhmi Satan nih tonmi chimhmi khuachia hna tonmi chimhmi pa ka si timi te kha theihter kan duh hna. Cucu zei ruang ah dah si? Hitihin nan ṭhut nan dir, nan i doh ning le nan i hral ning vialte si ti cu Bawipa nawl an ngaih lo ruangah phung le phai in atu nai Bible kan pek hna kha kha ruang Khrihfabu pastor hruaitu mipi mah cucun evangelist hna nih anmah hoih in thawngṭha an chim peng caah a si timi kha theihter kan duh hna. Mawhchiat ding CC le CB le dang vialte panga a si ahcun panga pollution si ahcun Khrihfabu pastor hruaitu mipi evangelist cu 95 an si lai timi kha rak theih hna u, rak theih. Cu ruang ahcun hi thil a chuahmi si timi theihter kan duh hna. Hi Bawipa nih a kan chimtermi biafang hi nan theithiam lo. Atu ah CNF CNA kan pal hna nan fim tuk ko i atu ah Bawipa nih a kan chimtermi biafang hi nan tlaih khawh ahcun kan ram a sual ruangah mah cucun evangel pastor tiang Khrihfabu tiang zong nih zeitluk in dah Bawipa duh lo ning an nun timi nan theih ko la, nan fim tuk i cucaah cun Thiang Thlarau lamhruainak in kal si loin kanmah minung duh ning in kan kal timi hi ruang ah si timi kan pale zong nan theih la. Hi khua le ram hruaitu leitim CB CC lei zong seh a phunphun mu ṭha tein rak ngaih piak law hihi zei ruang ah dai chuah timi hi a puanh te rak ka tlaih piak u ca. Nan fim tuk ko cu ta, nan fim tuk ko ca. Zei ruang ah dah si hrawh ding hi min awr hlan phunghram kan hrawh lai, kum thong hnih kum riat a si ko lo ma kha, kum thong hnih kum riat phunghram pi kan hrawh lai tiah mei neh chat nan rak khangh lio ah khan Bawipa na ka cawnpiak mi cu Khrihfabu pastor hruaitu mipi phung le phai le hram le hri le anmah duh ning an nun ning democracy an kalnak an phung le an hram vialte khangh dih ding a hram in phawi dih u law timi hi Bawipa nih a chimhmi si. Cucu nan hrawh si ahcun one two three kan khua le kan ram Bawipa nih Bawipa ṭih bu te a hruaitu ding kha Bawipa nih chuahter lai i democracy federal kan duhmi cu cucu pei a chuahnak cu hrawh ding nan pal. Hrawh ding cu Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna nih phungphai in an dirnak democracy an kalnak vialte hi na hrawh a si ahcun kan khual kan ram federal a ra lai timi kha rak thei u. Na nan hrawh lo a si ahcun, hi an hrawh lo a si ahcun bala male timi ra lai. Kawl holh cun a hlan ta cun bala male zeidah a ra lai timi hi pakhat hnu pakhat in nan hmuh cuahmah ko lai timi te hi theihter kan duh hna. Tutan hi Zeiindah tlang kan tar hnga timi te hi ka lungthin chung cu Bawipa bia kan chim sawhsawh mi tlang kan tar cun CB lei le CC lei le a phunkip nih khan ngeih te khan nan duh lo, ngeih nan duh lo, Bawipa bia theih nan duh lo. Cucaah CC e CB e kan van ti si ahcun zeidah um ti si nan zoh deuh. Cucaah cun tuten zong hi zoh hmanh u, CC CB Khrihfabu te ha zeitindah an chim lai? Khrihfabu hi Zeitluk in dah hi chung i thlarau rian thlarau ṭhalo te rian an ṭuan hi zei ruang dah si timi si ca hin Bawipa nih a cawnpiak cu hi thlarau hi a lak. Hi thlarau hi a lak. Vancungmi stop ter hna. Cucaah cun ruah a surter ti lo ruang khan hihi Bawipa nih thlarau a lak ruang hin kan khua le kan ram hi harsatnak pi a tlunnak si timi te hi theihter kan duh hna. Cucaah cun CC, CB Khrihfabu hna nih tim Bawipa hi chung i a zohkhenhtu vancungmi te hna Bawipa nih a lak caah a si, Bawipa nih a khap hna caah a si, cun Bawipa nih ruah surter lo caah a si timi kha a rak si lai caah khan hi ngaitu vialte hna a puat te kha nan theih khawh ding mi te hrawh ding Bawipa nih a kan pekmi pawl kha nan theih dih. Cucaah cun Bawipa nih a kan duh piakmi te hi kan chim. Federal mah ti uknak kan duh khawh kan si khawhnak ding ah tiang ah hin zeidah Bawipa duh ning te a ṭhangchomi kan si khawhnak ding hin Bawipa na hrawh ding a kan chim i cucu nan theih khawhnak ding te khan Bawipa nih tutan a kan chimter mi cung zong ah hin nan rak theihthiam lai i hrawh ding kan i palh timi te zong nan van theih lai i kan hrawh dingmi kan doh dingmi hi ramchung ramleng Khrihfabu pastor hruaitu mipi democracy kan kalnak phungphai kan kalnak hi kan hrawh a hau timi te hi rak thei dingin Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.